E aña aki un bia mas nos a organisá 48 Hour Film Project aki na Boneiru i e mi ta mira ku e nivel a subi bastante aña aki. E kompetensia ta mas fuerte i ayera e huradonan, nos tin tres hurado, un di Nigeria, un di Hulanda i un di Kòrsou. Nan a tuma tur nan tempu pa nan diskutí hopi sanamente riba tur e peliculanan aki, ta tin hopi bon argumentonan. Nan no a sali afó ainda, dus nan lo pone un di dos reunion e siman aki pa nan tuma nan desishon final. Tin e weekend aki tin dos kos ta sosodé, tin e screeningnan, e screeningnan ta kaminda públiko boneiano por bin vota pa nan peliculanan boneiano mas favorito i tambe tin e e award ceremony. Laat nos kuminsá ku e screening. Riba djabièrnè ku djasabra tin screening. Tur nos dor ku e sala ta hopi chikitu nos ta pone tres screening riba e dos dianan. Djabièrnè tin shetor nuebe or ku diesunor i djasabra tambe. Anto djadomingu tin un screening so mitar di ocho, anto despues esei e award ceremony. Pa e screeningnan si nos a kobra un sinku dòler pa entrada, asina nos ta kubri tur nos gastunan. I pa e award ceremony tur hende por bin, e ta habrí pa henter públiko di Boneiru. E award ceremony eigenlijk nos ta hacié pa fol, dus eri tin espacio pa suficiente hopi hende. E screeningnan si ta nos tin solamente 50 stoel den cada screening, enton p'esei nos a pidi tur hende sòru pa nan tin nan karchi adelantá. E karchi ta obtenibel na Obersi Electronics, pero tambe si bo tin un team ku bo ta sostené, bo por pidi e team leader tambe, hopi bia nan tambe tin karchinan ku nan por bende bo. Pero nos a pidi tur hende bin sostené nos cineastanan lokal ku filmnan traha den nos settingnan lokal i tambe na nos dushi Papiamentu.